Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora zedukkún asó sára duniyar modé añára Ruáingga musolman asé, iín asé, yián saiyóre ibáre hásil goríba. Iín óilde Baluhálir kemor modé zennún asé, Turkir hospital hoó, yiánor modé manúic furi giyói de, iín eilla eilla tin lóri. Toi onora asé zar zar botete, onora asé zar zar botete asé, yián asé share goríba buli acá gorí sára duniyai deké fán. Toi onora zudi faiyóre share no goró de óile onorar uore yián hók tái zaibo goi. Onora beggúne. Ó bái, sari gó dun tangi bujje de, eçe. Tangi dun bujje de. No phone koro. Ó. Machine. Ki machine tichin wani no bujhe. Tangi hodun bujje de, direct sari gó. E fura niki? Are bái, hota. Hono manúic na? Na, na, eçe manúic nai. Manúic no furibo. Manúic matá hora bole goli udure. Hoçé manúic? Manúic gor dóri bera, manúic. No zaibo kiya? No zaibo. Bajja, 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 bajja. Ikká tui ikká abar aine dóri. Ó, iba hora hoi diya. No zaibo. Hé, no zaibo. Ó, iba céc hoi giyói. Ó bái, iba hoi horiya diya gat. Iba yót asé. Lal ói giyói. Há? Debal asé de, yián óile ikká fara no fare de. Debal óile ikká fara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya sullukor admin hozorot ól, member hozorot ól, onora beggún aram asó buli acá gorir. Allah añáre háriya sáte raikké, onora beggún cántir sáte táibolla Allah toufik dan gorouk, amin. Añí óilam de Moloi Cuaib, onorar Rohingya sullukor uggwá member or bútottún. Eçé ekkán añí datar card tuliya, yiánor mazé uggwá Hefzur Rahman buli hoiyóre uggwá fuaye. Ibá añár báina. Hefzur Rahman, bafor nam Muhammod Husain. E fuawa zedin niki añárar eçé oin dóijje, oin dóijje de din maáre hoódde, "Ó má, añí ettú dhor lager, añí ikká faárottú laimmum boi." En añárar faáror lamattú uggwá bil asé, fua bilor uzu laimmé, eçé to bilor má hácoror maçór dhóil ói giyói goi. Manúic ól beggún bilot laimmé lai. E fuawa maáttún, maáre hoiyé de, hañdi hañdi fuawa laimmé de, lamar mazé aijjó fuawa tuwai no faijjé, etó din ói giyói. Toh guruf or mazé añí e fuawar sóbi gán diyé, añár lombor diba niki di, mobail lombor ibá añár lombor. Toh alok bábe honó fuar sóbi nai de, tolla dhoóñr sóbi di no fari. Acá gorí de onora oinno guruf fator mazé fuawar sóbi gán ar añár mesej san onora ki gorí diba buli, nocor gorí diba buli. Fuawar nam Hefzur Rahman, bafor nam Muhammod Husain. Mobail lombor lamattú añár lombor uwá diyé. Honó zagar mazé zodi fuawa, incállah onora ekkána gorí zugazug gorí aiba buli acá gorí zair. Añárar kemp óilde kemp 8E, bolok 82, bolok lombor óilde 82, kemp or lombor óilde kemp 8E. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.